Auntie, auntie, mathagadi auntie. Among khata. Ani lama belai no jungjalo kalaija salbru na tetomani tongu. Awana dinam kaitar tongo hindi jeng suriyane.
Sini berkau tamu-tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sung borok se bujiwi naimania kaitone hamjakma jini sakao tongmano borom rui bono hambai rui tongkhe bote bo hamjaknai te bote bosuno subanai Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tona chotto khapani takhukte bukhuk sono ang hamjak matei chibairo hui tinini pandawo haina hai lam sok japhiyo belai khe hamainarokno o pandani bisingtui kaitoni kok thairokno khanaragui srangragui tongbai jawo norok omo haikeno buskani salrogo bo o pandano nai naiui kaitoni kok thairokno khanaragui srangui naragdi jong omo haikeno phalawo tebo tori logui manlainai jong tini khe smai kasamnino malakhi bijab rem sani tang ni nismi tang sni jorano tiwi khnalainai oro sung noglainai khnalainai malakhi diari ni bisingti kaitor Israel dofano khoraiui kok sanani nangkha tamohnai tamni hinba Israel saro kaitor no tui wan sukmani suri mungno tui wan sukmarok kaitor no tui borokni wan sukma belai helengui thanglaikha haifano kaitor Israel dofano hamjakmani thagya lai thangnai salo asuk khlai subamarokno Israel sarok moito khlai kaitono hambai ri tonani nangmani pogui thanglai borok langmao tekto birman phaipruke Israel sarok kaitorno sungphenek layo kaitorno poito khlai sugui manlailaya angai thanglai borok haifano kaitor borokno hamjakma thagya subama thagya o kok thaino tui chungtabo kaham khe khnanani srungnani thangui tongo jeng khnalainai srunglainai tamokhe rwsamang tangsa sakang khanai bkhano tiar khlai nalaigrana
Ang tinini o lamani khorang pandawo nangthanaisa subrai Jisu Kristoni mungkatharbai khapangya phari haino hailam sokjaphiu kiching tinini pandawo ke chung khanalaiwana tei sranglaiwana wansok smai kacamni malaki bichap remsani tangni simi tangsni jorana teiwe khanawi tanjanai khapangni kiching chung pelasagang khanalai grasiana khok tanglaiwi malaki bichap remsani tang nei ni simi tang tha jorawo chung seijak noklaiwo ang narokno hamjakha hanai subrai kaitor sao himba narok salayo buko nang chungno hamjakmani hanai subrai kaitor sao esau Jacobni butaya deba phiaba ang Jacobno hamjakha hake esauno hamjakya angkha boni hathairokno sokomor jakthai khlaikha boni banta haching panthorokno sialrokni tongthai khlaikha nichungro seijak nuklayo kiching nangmui toman khana kiching Nehemia ni jorawo Israel songrok borokni hawo phirok laiwi Jerusalem ni chokdial ni samangno teiwi bukha baijak laimani no ayangle ganang batailaise snamphijak nokthar khulum laiwo hunai anglai tongko borok abo tongthar tongmani bising tuise abo hai anglaiwo hake saka naithokma ke nukjago borok tamake borok ungkha thesra anglai nairok kung kuchuk anglai nairok tadal sawi lama kororo nairok se borok tei kaitorni munghamya sanairok se borok tamake kaitor borok no sao anarok no hamjago okok subrai sao haipana borok honlaiwo buko nang changno boro hamjakhaba hnai o borok bahike omohai kokotor sarakna saiman gralia tini kwbangma motha bisingni borok bo o sungmanghai bukhugo tubuwi tongbayo kiching saimanya nangba omohai sungmang bukhao tode tubuya buko kaitor ama kaitor no suri tomle tamo ani nukhungo asuk jangjal hakbeng kakya biara sera kakya angi tong omohai ke kwbangma borok hannai tongbayo kaitor no tiatai nai kaitor no khotai ronai tongbayo khanawi tonjani khapani kiching omohai ke kaitor no tahandi naidi omohai nukhungo hakbeng sokphaiwi tongkhe bahike nung sawi man kaitor chungno hamjago hanai borok salayo jengbo kaitor abono yaphangni simi Israel sonrokno phunogwi phaikha sawi phaikha bo borokno hamjago hanai khanawi tonjanai khapani kiching nung jesuk phano hakbengo klaidi jangjalo klaidi tekto klaidi kaitor nono hamjakmani le thakphlaiase abono nang muito khenarakdi nung jangjalo klaihi bemar rokbai manjakhi kaitor nono kagwi thangkha kaitor nono hamjakliya ni takhakani abo hai jorao se kaitor tei bo maya nangjak kuwi bo nono nini bagwi bukhariok jakkugo elembakni ophila bijabo chung musino nugo hasing panthoro bisi breichi matongmani abo bai kaitor musino hamjago nei samani borok poito khlaina tukjak bayo phiaba ophila bichap rem chini tangchi bawo musisao nini chuchu songno hamjagui tongthok jago nei a kokno kaitor buino saya nung a tilom phlaphruni simi aboni okni uljora naiwi naidi nuglak kaitor a kokno tei borokno samani kaitor okokno musino simi se sao khanawi tonjanai khapani kiching kaitor Abraham no busaya bo bono hamjago hnai tamake musino se sao tamake bo hamjago sayaphano bo hamjago
Abraham no borok dakti Simon baithung kaitor hamjak mano abo kaitor dakti siroya tamo ke bo sawo nini josu sono hamjagei tongthok jago hanai se bo sawo musino bo phang ke anono hamjage nei saya musino suda khnai to kapani ke ching kaitor musino to hisaba nini josu sono hamjagei tongthok jago ang nei se bo sawo tabo chini kaitor nono bo hamjago kiching ano bo hamjago chungcho tono hamjago haipano bo phang ke saphaya anono hamjago nei tabo kaitor bo samakokno kubuina nei phunogrunai teboni saklai mangkha Esau Jacobni butaya deba phiaba ang Jacobno hamjakha haki Esau no hamjakya engkha boni hathai rokno sokomorjak thai klaikha boni banta hasing panthor tongmano sial rokni tongthai klaikha nei kaitor sawo malakhini bisingtui oko kotorma kaitor borokno saka kaitorni hamjak mangno tui udrumudru engnai rokno khanawi tongane khapani giching kaitorni kok thai rokno tui udrumudru tangdi tei kaitor borokno muitoklai rona nayo borokni dofani yaphang no Jacob by Esau engkha aphilai kaitor borokno alka khlai rokha jeng okokno noklaibo raisamang bisap rem nei chibani tang nei chinei ni simi tang ni chitha jorao tabo sungmang kasawo bakhawo tamani kaitor Jacob no khe hamjago Esau no khe hamjakya hanai khanawi tanjana kapani giching soi sungmang angkha orose tamani kaitor a borokno hamjago neisa sebarokno mane Israel sarokno tamokhe jeng mangsana tui belai Simon thai tongo kiching Jacob by Esau dofa kotor yakho sani kaitor okokno sayase ang Jacob no hamjago Esau no hamjagya nei bosaya jefru dofa kotor engni borok basalayo afruse kaitor okokno sawo Jacob ni bukhawo bobotui abo kaitor saimano tei aboni bagino bono hamjago khanawi tanjana khabani kiching nini bukhak kaham nini bukhak chung wan sok mung kaham nahor mung kaham khaka mung kaham hingkhe kaitor nonobo Jacob no hamjaktui nonobo kaitor hamjaknai Esau ni bukha khe hamya bukha monak te aboni bagino kaitor bono hamjagi manliya khanawi tanjana khabani kiching Esau ni bukha hai nini bukha no kosom taklaidi bukha hamya taklaidi wan sok mung hamya taklaidi khaka mung hamya taklaidi haikhe kaitor bai naisre jagana bo saimano kaitor ni bagi bukha angnaino sba male kaitor ayang Esau khe kaitor ni bagi bukha kwrui abono kaitor saimano kiching Esau ni bisingtui dofa ajai bonai engkha Edom tei Jacob ni bisingtui dofa ajai bonai engkha Israel dofa amoni bisingtui kaitor phunukna naigo bo hamjak mano hamjak kubui hamjago dei naisle manokhe naisle kubuina naisle nei khnawi tanjanai khapani kiching nung sade Simon kaitor khoroksano hamjakhe tei khoroksano bo naisle jago nei tamni hinba naisle ya hinkhe hamjagui maya baksa bororok salaibayo a mungni rok belai gana laise nei kaitor kahamno hamjakhe bo hamyano selengnai khanawi tanjana khapani kiching kaitor kahamno khe hamjago hamyano khe selengjago kathar no khe hamjago kusum no khe bo selengjago khanai tanjana khapani kiching subrai Jesu Christ ni thui kathar bai jeng sakno kathar khlai sui kaitor bai hamjaknai khlai nathai jeng tini
khnaituna khabani kiching nangni sakno nini bkha ni samugrokno subrai Jisu Kristo ni thui katharbai sudi hake kaitor nonobo hamjaknai nini bkhano kathar kchung kufur khlai nadi subrai Jisu Kristo ni thui katharbai tei boni phola katharbai hake kaitor nono hamjaknai Jacob no hamjaktui bkha kaham no se kaitor hamjago kiching Malaki bichap remsane tangrei bai tangbo jung thangasane kiching or jung suijak nugo idom saw jung birman wo kalaika soin tamake haino hai bai krujak tomarokno snamui ti saphinai sengkrak rokni subrai sawo borok snamui ti saphinai tamake ang subai ronai hake borokno a bumung rojaknai hamyarokni tongthai phia a dopha no subrai jefruphana jolijagi tongo hake norokni mokolbai abono nuknai hake norok salaibainai Israel ni ari laibisana subrai kaitor ni mung jung salangsi thang ni chora suijak nolay kiching kaitor idom songrokno busthumna eba busthumani yagulo borok phirogui phailai philia gja omobai kaitor borokno naisleo haiki nukjago te kaitor Israel songrokno saw ang hamjago norokno abono ang phonugo nei kaitorno borokni dofani bupha te subrai kaitor subarokni hamale Israel dofa songrokni borokno subo suprago idom songrokni slai dorokhe kaitor bai Israel songrok supragjak bai kukha masiano norlai baimani bagi khnaiton rekhapani kiching kaitor Israel sarokno hamjago tamhinba bo Jacob no hamjago tei jeng thaisnio khnalaika Jacob ni busarokno no Israel dofa hamjago Esau ni bosong busa rokno keba idom songrok hamjago te kaitor idom songrokno supragui phrangmani sai Israel songrokno supragui phrangku kha khanawi tangane khapani kiching kaitor bo hamjakmani busano supragui phrango te bo kaham engthang nei tomongno nang kaitor bai supragjak khangkhe kono ksa angmani bisingtui biara siara angmani bisingtui hakbeng angmani bisingtui birman nokhongo phaimani bisingtui nangwan suginari omo kaitor nono suprakmani bisingtui phrangui hamjakmani bisingtui phrangui setongo nei khnai tangane khapani kiching kaitor saw bo hamjakmano bo phunukjak nei bahike bo phunuk homale bo supragui phrangmani bisingtui bo hamjakmani no bo phunogo khnai tangane khapani kiching kuno kusa biara siara angphro kaitor no ta hodi bono khontai tarodi tomani na ano asuk kuno kusa manjagro wi tonglang biara siara manjagro wi tonglang angbana no suri wi tongle nei kiching omai kata hodi tamni hinba bo abo hamjakmani bagise abo hai nini langmao tubu aboni bisingtui nang tei bo srangui rengthang kaham angthang nei kaitor nayo namoi taman khana sorno phana mangsasuk naithok ke snamnani thangkangkhe sorno sogui horo sogui tok phegisi kepher kuar akrok khlaisi daro sengrok akrok snamo khnai tone khabani kiching kaitor hamjakmani bagise bo chini langmao podre pod biana siara hakbeng akrok tubuo aboni bagi chingba kha bai thaikrei kaitor saw bo hamjakmano bo phunukjak nei bo wngkha hamjaknai sa abo haikhe bo phangphang saya Adam bai Ebi ni simi pia Abraham ni jorao tei tabuk jorao bo boni
hamjak mangno phunukui tongo bo phang phang saya phana bo chini langmawo podre po tubo mani bisingtui hamari rok akarok to mani bisingtui sapragui phurungmani bisingtui phunukui sawi tongo malaki bisap remsani tangdo jeng thangaisani kiching jeng oro sijak nulayo busla bufano tei seleng nokphangno borio abo kaham angni ni pha angke hake buko ano borimung phia angnono eba nini nokphang angke hake buko ano kirima o osairok norok ani mung hamya khlailekha norok nunu sengrarokni subrai okok sao tamke norok honlayo buko ofruni ni mungno jeng hamya maklailang nei kokhe haise kiching kaitor Israel sorokni simi bufaya kaitor Israel sorokni simi bufaya borok sase kaitorni seleng se honjago subarok male musi songrok sebo seleng nota tamake bebak dofa no se boni busa no kaitor khanawi tanjani khapani kiching musi songrok kaitorni seleng se kaitorni busa angka jo to borok tamake bebak dofa no se boni busa ni kaitor hono orobo muito khlai rona nayo bebak dofa bai boni kereng laimung omo haise hanai bufa busa hai khnai tanjani khapani kiching nang tomungno subra Jisu Kristo no poito khlainai ngi tongkha angkhe nangbo kaitorni busa angkha te kaitor kheba pha angkha kaitor o kok borokno saw nei khakalaiwi borok belai bukha tongthok jaglalia tini siklarok eba churairok simi kok khnaya boria ango ahaya jo toborok se khesra patijak gja kongkuchuk gja tei bai thangno chuk sokha nei wansok bayo borok nang borokno mungsa sawi honei manya churairokno se ma phani kok khnaya nei jeng hanlayo borokni slai se okrarok kaitoni kok khnalaya kok gja tini khnai dadane khapani kiching kaitoni kok khnawi tonani khlaidi kaitor Israel sorokno hno norok ani mungno teiwi hamya salaikha nei bo borok bukha phnanglaikha subarok male Israel sorok subano male kaitor sana naimano borok silaiya haike tongwi phunoklayo kisapana saiman laya haike tongwi phunoklayo Jerusalemo borok nok tharo muitani barok laifai bayo tongthar tongmung tonglaima bisingtui saka saka kathar angsok jak haike borok phunok laifai bayo soi kubui kok sana thangke a borok kaitor bai hakchal laimase bising bising borok bono teiwi hamya se ayangle hanlai salai tongo khnai tanjani khapani kiching Israel sarok haijeng wngthai kri saka saka duk sebe haita saka kheba naithok bising kheba kosoma abo hai wngthai kri cheng Israel sarok no bohai wnglaikha malaki bisap remsani tangsni jeng thanglai suena oro jeng sijak nunglaio norok ani hayawo chamung kusum tisalai barok laikha haipana se salaio buko bofru cheng nono sumro laikha nei subraini chamung selengma sing sa nei salaiwi norok o samung khlailaio nei chingora sijak nuklaio borok nok tharo joya khe thangui tongui bahai khe boni mangno teiwi seleng laiwi manna angkha kao a hayao chamung awabele barok jakmano jeng srai srai wngui nathai nei hayao abono jeng
muihan barok mung honlai tongo abo malmatano rathari barok phai mung angna nangnai abano tiwi kaitor remsani tangcharo srai khlai sawiranai khnai tongnai khapani kiching chungtini asuk no khnalai grasnai buskani pando chung hai teibo kaitani kokthai rong tiwi salainai sranglainai teibo ni hama yajaklainai kaitor no maitona sthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalagui nai tamani bagui te panda paya sak jora kaitor ni kokthai rokno khnaragui srangragui tamani bagui nono belai ke hambai jeng pandani paithago sok phailaikha tini khnalaima rokno tai kisisa muitok khlailaiwi jeng pandano mathagma bkhak thanglai suana Israel sarokni tongmung bai chini tongmung belai ke sollaimani ang nugnugo borok kaitor no helengkhe nugtuino jengbo haino kaitor no helengkhe nug layo surima rok heleng lai sukha sini elembak ni kok rok khuk tang layo jeng sereng layo tamake heleng sakhe bebagono jeng heleng angi pailaikha kaitor Israel sarakno simi honnani muchungjago ahaya bo jengno bo honna muchungjago jengno bo khoraina muchungjago mo muchungo bo khoraina muchungo honnani muchungo jengno tamni hinba kaitor jengno belai ke hamjago bini hamjakma belai kotor thakphlaya jengbono hambai simise rui tongnani phari jeng kaitor no hambai laibano bo jengno khoraimani bagui jengno honei narukmani bagui jengbono hambai rulaibana phari o kokthani bagui jeng tabo kaitor no hambai rulainai tei suribai pandano mathagam bkhak thanglai suana surinai kuso tanai china pha kaitor no belai ke hambai nini kokthani bagui nungchungno hamjakmani bagui nungchungno khoraimani bagui nungchungno sapragui narukmani bagui no belai ke hambai o panda naitonai jotoni ni bwsaroknobo nung chubadi apha kaitor nini khoraimano buchi namanani nung satui nung phwrungtui tongmanani chubadi surima jisuni ungbai sana amen belai ke hambai rok jotono o pandano naitomani bagui jeng panda pairlaisnai bwskani panda jeng hainai malai laifinai kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonasithang hambai Phaidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di idom dophano khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Esau Jacob ni tamoklai A Jaiti B Kiching C Takhuk D Seleng khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane khaklayo jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angi manwana koknaya borokni langmao hamsa mungkuri simia masma komornai koknanai borokni langmao khe hamsa mung phaio hamsa mung phainai simia ayo kolokbo nai
जोड़ा